Hnangv nor ih hnoi mbuo aengx da'nqaang daaih mbuo hoqc mingh mv douc, mbuo hoqc taux da'luoqc kang ndau wuov nyei COVID-19 ndie-nqaeqv nyei fienx. Naaiv mbuo aengx tov bun mbuo nyei fin-saeng, yietc cin fin-saeng dorh mbuo hoqc taux mv deix jauv oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo hoqc taux mbu'ziex nyungc jauv-louc, buatc camv nyei naaiv. Tov fin-saeng saauv bun muangx mangc gaax. Longx hnyouv, mienh muoz-doic aac, mbuo duqv juangc jienv buangh doic yiem naaiv Janx mbenc daaih nyei za'eix, mbuo mienh waac mv hiuv duqv nor gorngv, mbenc daaih yiem naaiv dienx fai yiem naaiv YouTube fai yiem Facebook fai. Laengz zingh meih mbuo duqv dongh jorm hnyouv wuov deix fai duqv maaih qangx bieqc daaih gan jienv zaah dimv mangc jienv daaih taux ih hnoi se benx da'luoqc wuov kang, hnangv jangx wuov Leiz Njiec gorngv nor benx mbuo nyei nqa'haav laai mbuo gorngv taux naaiv COVID ndie-nqaeqv nyei jauv-louc oc. Hiuv duqv gorngv mienh muoz gengh duqv ziepc zuoqv nyei maaih buonc daaih caux jienv juangc jienv hoqc hiuv, juangc jienv taan fienx, juangc jienv hoqc hiuv, mbuo duqv zipv daaih liuz, dongh mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv wuov deix ninh mbuo mv duqv haiz fai ninh mbuo mv duqv muangx wuov deix nor, mbuo hiuv duqv nyei yaac haih douc mbuox ninh mbuo. Weic zuqc mbuo longx nyei fienx naaic mbuo oix taan cuotv. Longx nyei fienx mbuo yaac oix bun ganh dauh caux jienv mbuo juangc jienv hiuv. Hnangv nor ih hnoi za'gengh benx mbuo nqa'haav laai wuov nzunc liuz aeqv, mingh duqv gorngv haaix zanc maaih qangx mbuo aengx buangh doic nor daaih aengx tong fienx mbuox mienh muoz hiuv. Ih hnoi mbuo maaih juqv joux waac-naaic fai waac-zaah tengx mbuo juangc jienv taan taux hungh jaa ninh mbuo benx nyei za'eix, cuotv nyei za'eix, maaih nyei ndie bun taux mbuo baeqc fingx mienh. Dongh yiem ganh norm guoqv nyei mienh nor, oix tov bun hiuv gorngv ndo wuov maaih deix Meiv Guoqv nyei mbenc daaih nyei jauv-louc mingh ndaangc meih mbuo nyei guoqv hnangv Taiv-Guoqv fai Laauv-Guoqv fai Zong-Guoqv fai Janx-Zei Guoqv, gauh camv se Janx-Zei Guoqv nziex caux Laauv-Guoqv nyei jauv nziex aengx gauh donx deix, Meiv Guoqv nyei mingh ndaangc gauh siepv deix. Yie mbuo taan nyei za'eix naaiv se taan nyei hoqc hiuv nyei jauv gauh camv se yiem Meiv Guoqv mbenc daaih nyei sou horngh fai mbenc daaih nyei waac-nyouz hnangv. Da'yietv se mbuo oix juangc jienv mangc gaax yiem naaiv mingh wuov ndaangc hingv mbuo horpc zuqc baqv COVID-19 ndie-nqaeqv ndongc haaix maac fai mbu'ziex sim. Mbuo zuqc baqv ndongc haaix maac fai mbu'ziex sim. Da'nyeic kang waac-naaic fai waac-zaah tengx mbuo corngh se weic haaix diuc mbuo oix zuqc baqv da'nyeic sim fai da'faam sim. Se gorngv benx Johnson and Johnson nor se benx da'nyeic sim, mv baac ndo wuov da'nyeic nyungc Moderna caux Pfizer nor se benx da'faam sim. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc baqv da'nyeic fai da'faam sim benx ndie-jaa. Da'faam joux waac-naaic tengx mbuo corngh se, yie oix zuqc hnyangx-hnyangx baqv COVID ndie-nqaeqv fai? Hnangv naaic, mbuo hnyangx-hnyangx oix zuqc baqv jienv mingh fai? Se benx da'faam joux. Da'feix joux se gorngv yie butv liuz COVID hieh baengc mi'aqv, yie corc qiemx zuqc baqv COVID ndie-nqaeqv nyei fai? Maaih mienh ninh mbuo butv ndaangc mi'aqv. Liuz aeqv, ndo wuov nyei ndie-nqaeqv cuotv nqa'haav hnangv naaic nor, se hnangv haaix nor zungv benx liuz ni, oix zuqc baqv nyei fai? Da'hmz joux waac-naaic se, se gorngv yie baqv ziangx COVID ndie-nqaeqv mi'aqv, yie corc oix zuqc zoux haaix nyungc mbungh nyei jauv nyei fai? Hnangv mbuo baqv nzoih nyei oc, baqv nzoih ndie-nqaeqv nzengc mi'aqv. Naaic mbuo mv zuqc mbungh haaix nyungc fai? Daaih da'nqaang hnangv zinh ndaangc hingv wuov COVID mv gaengh taux wuov mbuo daaih hnangv nor fai? Se da'hmz joux nyei waac-naaic se dorh mbuo mingh naaic bung. Nqa'haav laai oc, nqa'haav laai nyei waac-naaic se, se gorngv yie dingc hnyouv maiv baqv ndie-nqaeqv nor, dongh ih zanc naaiv COVID-19 nyei ndie-nqaeqv naaiv, ndie-mbungh naaiv, se gorngv yie mv baqv nor, maaih haaix nyungc longx fai maiv longx nyei jauv, ndo wuov benx cuotv bun yie. Hnangv naaic, mbuo ih hnoi se nziex longc ziangh hoc gauh ndaauv diqv dien jiex daaih wuov nzunc oc. Naaiv se, naaiv mbuo hnangv nor mbuo mangc mingh, benx bieqc da'yietv joux. Da'yietv joux waac-naaic se dongh jang duqv mangc jiex daaih wuov, yiem naaiv mingh wuov ndaangc hingv mbuo horpc zuqc baqv COVID-19 ndie-nqaeqv ndongc haaix maac fai mbu'ziex sim. Ih zanc nor Meiv Guoqv nyei CDC, ndo wuov FDA ninh mbuo zaah ndie mbenc ndie, mangc taux horpc nyei jauv, mangc taux longx nyei jauv, haih hoic zuqc baeqc fingx mienh nyei jauv, weic zuqc ndie naaiv nyungc-nyungc ndie baqv bieqc mbuo nyei sin, baqv bieqc mbuo nyei sin zaangc mingh. Ninh ndongc haaix zungv zoux nyungc baav yiem mbuo nyei sin gu'nyuoz aqv. Pou-tong mbuo nyei sin maaih nzoih ziex nyungc gaeng, dongh wuov Tin-Hungh mbenc daaih yiem mbuo ganh nyei nziaamv-saqv fai yiem mbuo nyei orv hlangv. Mv baac mbuo yietv baqv ndie bieqc mingh nor, ndie ninh ndongc haaix zungv borngz caux mbuo buonv-sin nyei gaeng hnangv nor. Dongh wuov ndie-sai hiuv duqv baengc toux longx nyei wuov deix, ninh mbuo duqv mbuox mbuo gorngv, taux ziangh hoc bun mbuo baqv ndo wuov nyei da'faam sim se benx ndo wuov ndie-jaa. Meiv Guoqv nyei waac heuc booster se aengx jaa tim bieqc dongh wuov mbuo jiex ndaangc baqv wuov. Nor ndo wuov da'faam sim se benx Pfizer caux Moderna. Liuz aeqv, da'nyeic sim se benx Johnson caux Johnson, weic zuqc daauh baan wuov Johnson caux Johnson nyei ndie se baqv yietc sim hnangv. Ndo wuov se gorngv aengx benx da'nyeic sim nor benx ndo wuov ndie-jaa mi'aqv, aengx jaa tim bieqc nyei ndie. Da'nyeic joux waac naaic se weic haaix diuc mbuo oix zuqc baqv da'nyeic sim fai da'faam sim? Maaih mienh mv bieqc hnyouv oc, zoux haaix nyungc? Yie zungv baqv daauh baan, zungv baqv nzoih mi'aqv. Ndo wuov ndie-sai gorngv, ndo wuov nyei Moderna caux Pfizer naaic baqv i sim nzoih aqv. Zoux hnyouv yaac oix zuqc aengx baqv da'faam sim. Johnson caux Johnson baqv yietc sim hnangv, baqv liuz nzoih mi'aqv. Ih zanc yaac zoux hnyouv aengx gorngv taux oix zuqc baqv da'nyeic sim benx ndo wuov ndie-jaa. Mbuo duqv gorngv jiex daaih deix nyei, mv baac ih hnoi se aengx tengx mbuo aengx nzamc nzunc taux mv joux waac, weic zuqc maaih deix mbuo gorngv liuz yaac haih la'kuqv nyei, maaih deix gorngv nyei ziangh hoc maaih deix yaac duqv haiz, maaih deix yaac mv duqv haiz. Ndo wuov baqv nzoih nyei ndie-nqaeqv yiem mbuo nyei buonv-sin naaic, haih yiem duqv 6 hlaax mingh lorz 8 hlaax gu'nyuoz hnangv. Se gorngv mbuo zuov gauh lauh jiex 8 hlaax nyieqc mingh wuov douc nor, ninh nyei ndie naaic gunv lauh gunv zaamv, gunv lauh gunv zaamv jienv mingh. Weic zuqc mbuo nyei buonv-sin naaiv, mbuo nyei buonv-sin naaic Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo haih nzaaux mbuo ganh. Mbuo nyei buonv-sin naaiv haih zorc, haih nzaaux, haih borngz cuotv. Dongh wuov longx nyei jauv naaic buonv-sin ninh siou jienv weic tengx mbuo nyei sin zaangc. Mv baac dongh wuov nyungc baav mv zeiz ndo wuov ziangh yiem mbuo nyei sin, dongh wuov mbuo nyei sin ganh haih benx cuotv daaih nyei wuov deix, dongh ga'nyiec dapv bieqc nyei naaic, mbuo nyei sin zaangc ninh maiv oix siou lauh. Siou ba'laqc lauh cung yaac mv longx, yaac mv horpc, yaac tengx mv duqv mbuo nyei buonv-sin. Hnangv naaic mbuo nyei buonv-sin naaic ninh haih saax, ninh haih louc, ninh haih fongv cuotv. Hnangv mbuo nyanc nyei ga'naaiv oc, nyanc njiec mingh naaic, ndo wuov mbuo nyei ga'sie oix zuqc morc deix lai-hnaangx daaih liuz ginv cuotv longx nyei mueiz, fungx bieqc benx nziaamv-saqv. Dongh ninh nyei zaa wuov deix naaic mv haih siou, ninh nyei zaa wuov deix oix zuqc fungx cuotv, oix zuqc zunc cuotv. Siou yiem lauh nor zuqc mv longx bun mbuo nyei buonv-sin. Hnangv naaic ndie-nqaeqv se yiem mbuo nyei buonv-sin, yiem naaiv 6 hlaax mingh lorz 8 hlaax nyei dorngx, yiem naaic mingh naaic ninh jiez gorn zaamv jienv zaamv jienv mingh aqv. Ih zanc maaih ziex nyungc siang ndo wuov COVID hieh baengc benx cuotv, Meiv Guoqv nyei waac heuc variant. Ninh maaih mv baan benx cuotv liuz, aengx maaih da'nyeic baan benx cuotv. Naaic ninh mbuo cuotv mbuox heuc camv nyungc mbuox nyei, ndo wuov nyei ninh mbuo tiuv jienv mbuox, bun mbuox, mbuo hiuv duqv gorngv ndo wuov mv baan nyei siang COVID nyei hieh baengc heuc hnangv nor, mv baan heuc hnangv nor, mv baan heuc hnangv nor. Naaic ninh daaih yiem jienv nyei daaih mv dingh. Hnangv nor nor ninh mbuo cingx daaih gorngv ndo wuov loz nyei ndie-nqaeqv wuov, ninh mbuo zaah daaih nyei jauv maaih deix naaic ndo wuov dangv duqv zuqc, maaih deix nor dangv mv zuqc. Benx siang nyei hieh baengc nor ninh maaih deix gauh ciouv, ninh ndo wuov butv duqv gauh henv, liuz haih hoic zuqc ndo wuov buonv-sin naaic gauh camv dongh ndaangc loz wuov. Hnangv nor cingx daaih ndie-jaa fai ndie-tim benx da'nyeic fai da'faam sim naaic ninh longx bun mbuo nyei buonv-sin, baqv ndaangc nyei ndie, haih dangv duqv nyungc baav mv baac dangv mv duqv nyungc-nyungc dongh wuov siang benx cuotv nyei wuon-baengc. Hnangv naaic se bun mbuo duqv hiuv taux naaic. Jiex mingh da'faam joux waac naaic se yie oix zuqc hnyangx-hnyangx baqv COVID 19 nyei fai? Maaih mienh naaiv nor naaic taux, yie hnyangx-hnyangx oix zuqc baqv nyei fai? Nor wuov nyei ih zanc nor, ei zaah-baengc nyei fin-saeng caux ninh mbuo peux ndie nyei fin-saeng, ninh mbuo hoqc hiuv nyei mienh, ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv dingc. Ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv dingc gorngv mbuo hnyangx-hnyangx oix zuqc hnangv nor baqv nyei fai? Ninh mbuo weic mv hiuv duqv dingc nyei jauv, ninh mbuo yaac mv gaengh bun mv deix hatc lingc nyei waac cuotv daaih bun baeqc fingx. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv dingc, ninh mbuo bun mv deix waac mbuo ndaangc mingh nor, aav dangh nqa'haav maaih dorngx tiuv nor zoux bun lunc nyei jauv, mv bieqc hnyouv nyei jauv. Hnangv nor ih zanc se ninh mbuo domh ndie-sai zaah-baengc nyei, domh ndie-sai peux ndie zorpc ndie nyei ndie-sai, ninh mbuo mv gaengh haih gorngv dingc mv joux waac. Mv baac CDC hnamv daaih ih zanc benx cuotv nyei hieh baengc se mv la'guaih haih dingh siepv, mv la'guaih haih zutc siepv. Ninh ndongc haaix zungv oix yiem jienv lauh deix nyei, nziex mbuo haih donv duqv sienc deix baav zoux bun ninh hanx njiec deix baav hnangv, mv gaengh haih ndo wuov zutc siepv. Weic zuqc yiem ziex norm deic-bung dongh mv gaengh maaih ndie ndo wuov bun baeqc fingx mienh baqv nzoih fai baqv duqv gaux naaic, daaih corc zeiz butv jienv nyei. A'hmuangx yie duqv, a'hnoi caux a'hmuangx yaac duqv caux ganh norm guoqv nyei mienh muoz-doic gorngv waac jiu tong mbenc gong mbenc wuic nyei jauv. Duqv haiz taux yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic caux ndo wuov ziex dauh fin-saeng gorngv ih zanc ndo wuov nyei dorng-dorng butv hiaangx yiem Janx-Zei Guoqv, yiem wuov ndiev mungv butv taux wuov jiex mbuo mienh laangz aqv. Butv taux mbuo mienh nyei laangz maaih mienh gengh nzauh haic, gamh nziex haic. Oix zuqc bienh jienv hmuangv doic faaux wuov jiex mbuo nyei ndeic, faaux jiex ndeic-liuh, mingh bueix yiem ndeic-liuh, mv bungx laangc yiem wuov ndiev laangz fai mingh yietv fatv mungv. Hnangv nor mbuo hiuv duqv nyei mv deix baengc naaiv yietv butv daaih naaic ninh ndongc haaix zungv yiem naaiv norm baamh gen lauh deix nyei. Taux lungh ndiev mienh haih duqv baqv nzoih ndie-nqaeqv liuz tengx donv bun ninh ndo wuov hanx jienv, hanx jienv, hanx jienv njiec. Hnangv naaic, CDC bieqc hnyouv mv deix jauv liuz mbuo zuqc baqv ndongc haaix maac nor ninh mbuo mv gaengh dingc yaac mv gaengh gorngv cuotv. Zaah hieh baengc guai qauv nyei mienh, ninh mbuo aengx borqv jienv mingh, ninh mbuo daaih mv dingh liouh nyei borqv jienv mingh, zaah jienv mingh. Mbuo gorngv waac, ih zanc mbuo gorngv waac naaiv, ninh mbuo zaah baengc nyei mienh ninh mbuo daaih hnangv nor ninh mbuo nyei gong, ninh mbuo nyei gong daaih hnangv naaic zaah jienv zaah, zaah jienv mingh. Wuov norm guoqv zaah wuov norm guoqv nyei liuz, jiex mingh ninh mbuo yietc norm norm guoqv zaah daaih nyei jauv naaic ninh mbuo aengx taan mbuox doic. Hnangv Meiv Guoqv zaah hiuv duqv nyei jauv, Meiv Guoqv aengx mbuox ganh norm guoqv dongh juangc gong zoux ninh mbuo nyei, ninh mbuo heuc World Health Organization wuov. Ninh mbuo maaih ziex norm deic-bung fungx ninh mbuo guai haic nyei div zuangx mienh bieqc norm guanh mingh caux jienv yiem wuov juangc caangh laangh gong, caangh laangh za'eix daav za'eix, gorngv maaih haaix nyungc longx nyei jauv ninh mbuo yaac mbuox doic, maaih haaix nyungc hiuang hienv nyei sic benx cuotv ninh mbuo yaac mbuox doic. Mbuox daaih liuz hnangv haaix nor juangc jienv daav za'eix, juangc jienv mbungh nor ninh mbuo haih hnangv nor jiu tong gauh siepv gauh hungh hec. Ih zanc nor se mv gaengh hiuv duqv dingc orqc, weic zuqc hungh jaa ninh mbuo corc zaah jienv nyei. Liuz aeqv, dorh mbuo bieqc da'feix joux waac naaic. Da'feix joux waac naaic se gorngv yie butv liuz COVID hieh baengc mi'aqv, yie corc qiemx zuqc baqv COVID ndie-nqaeqv nyei fai? Maaih camv dauh hnangv nor naaic. Maaih deix gengh butv ndaangc mi'aqv. Maaih deix wuov nyei dongh COVID butv jienv nyei ziangh hoc wuov, mbu'ndongx hoc ninh mbuo yaac, ninh mbuo cingx daaih butv yaac maaih. Maaih deix ndo wuov oix hiuv mv deix waac naaic siepv nyei. Hnangv naaic waac-dau se qiemx zuqc nyei oc. Mv gunv mbuo baqv liuz ndo wuov, mv gunv ninh mbuo butv liuz benx liuz COVID hieh baengc mv baac mbuo qiemx zuqc baqv nyei. Weic zuqc ndo wuov corc maaih camv nyungc baengc dongh wuov haih benx cuotv, dongh wuov meih zipv daaih nyei daauh baan naaic nziex benx ndau wuov, mv zeiz ih zanc nqa'haav benx cuotv siang nyei. Mv gunv ndau wuov nyei, nqa'haav siang nyei baengc maaih jienv mv baac se gorngv meih mv baqv ndie-nqaeqv nor, dongh wuov daauh baan meih duqv zipv nyei COVID wuov, meih aengx haih da'nqaang duqv zipv nzunc. Hnangv naaic, da'faanh ndau wuov meih butv longx liuz, ganh dauh maaih, ganh dauh corc butv jienv nyei, meih mingh nyiex zuqc fai meih mingh zipv zuqc daaih nor, meih corc zeiz aengx haih ndau wuov zipv da'nyeic nzunc yaac maaih nyei. Yie maaih dauh horqc saeng nor, ninh zungv zipv liuz buo nzunc. Weic ninh ndau wuov zoux gong nyei dorngx, yiem zoux gong nyei dorngx naaic caux mienh camv jiex yiemc jiex yiemc nyei mienh hnangv naaic, ninh zungv butv liuz ziex baan ziex baan nyei. Hnangv naaic mbuo mv gunv mbuo butv daauh nzunc liuz corc zeiz haih butv da'nyeic da'faam nzunc nyei orqc. Nor ndau wuov qiemx zuqc oc, mbuo ndau wuov nyei qiemx zuqc baqv nyei. Haaix zanc mbuo nyei sin yietv zipv zuqc hieh baengc daaih orqc, ndau wuov nyei, ninh mbuo haih hoic ndau wuov mbuo longx nyei gaeng camv nyei, weic zuqc hieh gaeng ninh yietv bieqc mbuo nyei buonv-sin naaic, ninh ndongc haaix yaac borngz taux mbuo nyei longx nyei gaeng, ninh zoux daic fai ninh zoux hnaanx mbuo nyei gaeng naaic camv gau. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo yietv butv liuz daauh baan naaic, mbuo nyei longx nyei gaeng zungv daic camv haic aqv. Ndaangc mbuo nyei buonv-sin haih borngz duqv hingh ninh naaic, ninh zungv borngz suei mbuo nyei longx nyei gaeng camv gau. Mbuo mv haih saauv mv nzengc, mv baac gengh camv haic. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc baqv daaih liuz aengx mbungh jienv bun mbuo yiem jienv nyei gaeng, longx nyei gaeng wuov deix wuov, ninh aengx henv nyei, yaac guai nyei haih zieqv duqv wuov nyungc. Se gorngv mbuo mv baqv nor, mbuo nyei sin zaangc nyei gaeng naaic ninh hngongx, hieh gaeng hieh baengc bieqc naaic ninh zieqv mv duqv. Liuz ninh za'naaic la'guaih zipv wuov deix daaih caux yiem jienv mv liuc leiz haaix nyungc. Dangh huin-sin wuov deix zorqv mbuo zoux kouv mi'aqv, zoux waaic buoz mi'aqv nyungc. Aengx hnangv yie gorngv nor, maaih mienh butv liuz corc zeiz aengx haih butv jaax jienv mingh nyei. Se gorngv mbuo mv baqv ndau wuov naaiv ndie-nqaeqv nor fai ndau wuov ndie-mbungh. Aengx maaih i joux waac naaic, da'hmz joux se gorngv taux, se gorngv yie baqv ziangx COVID ndie-nqaeqv mi'aqv, yie corc oix zuqc zoux fai mbungh haaix nyungc nyei fai? Maaih deix haiz ndau wuov, o, yie baqv ziangx mi'aqv loh, yie mv zuqc mbungh haaix nyungc aqv. Ziangx mi'aqv, ndau wuov yie ndau wuov zuqv jienv dangv COVID nyei ndie-nqaeqv nyei lui mi'aqv. Hnangv wuov mbuo zuqv jienv ndau wuov nyei duih mbiungc lui, mbiungc lui, fai mbuo caengx jienv faanx, mbuo zuqv jienv mbiungc lui mi'aqv. Duih mbiungc yaac sueih bieqc ninh duih, yie daaih zuqv jienv mbiungc lui, ninh mbiungc yaac mv haih liemh yie ndorn aqv. Yie daapc jienv ndau wuov mv haih ndorn nyei heh liuz nor, yie bungx laangc nyei oix zoux haaix nyungc zoux aqv. Maaih mienh ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv nor, ninh mbuo hnangv nor hnamv. Se pou-tong se mv zeiz dauh dauh lorqc, mv baac maaih mienh ninh mbuo haih bieqc dorngc hnyouv nyei. Mv gunv mbuo baqv nzoih ndau wuov ndie-nqaeqv i sim fai buo sim, dongh wuov Moderna caux Pfizer, liuz wuov Johnson caux Johnson, mv gunv mbuo baqv liuz ndau wuov nyei da'nyeic sim, mbuo yaac oix zuqc mbungh nyei. Mv deix mbungh nyei jauv naaiv mbuo oix zuqc ei jienv ndau wuov CDC bun nyei za'eix, weic zuqc ninh mbuo zaah taux ziex nyungc hieh baengc, ziex nyungc wuonh baengc, ziex nyungc haah baengc hnyangx-hnyangx benx cuotv daaih hoic mbuo lungh ndiev mienh naaiv, ninh mbuo zaah dimv mangc jienv mv deix jauv. Liuz aqv, ninh mbuo yaac kuinx mbuo baeqc fingx mienh, kuinx mbuo lungh ndiev mienh, mv gunv benx ndie-sai hiuv duqv ndie longx haic nyei mienh, dauh dauh oix zuqc ei jienv mv deix buo norm za'eix zoux. Da'yietv se dangh jienv buang nzuih fai mba'zorng ndie, dongh wuov Meiv-Guoqv nyei waac heuc mask. Mbuo mienh waac zinh ndaangc mbuo daaih mv zoux jiex, mv maaih liuz nor, ih zanc mbuo daaih zuotc Janx waac hnangv. Liuz liemh zungv lorz mv duqv yietc joux waac daaih gorngv Janx nor, ninh mbuo maaih yietc joux waac gorngv duqv nzoih mi'aqv. Mbuo dorh ninh mbuo nyei waac daaih faan longc hnangv. Hnangv naaic mbuo zuqc dangh jienv buang nzuih fai buang mba'zorng nyei ndie, weic da'yietv tengx mbuo, se gorngv mbuo maaih nor mbuo yaac mv jiex ganh dauh. Se gorngv ganh dauh maaih nor, ninh mbuo, ninh wuov mbuo yaac mv sorqv zuqc ninh mbuo nyei qiex, mv sorqv zuqc ninh mbuo hnomv cuotv nyei gaeng fai ciuv cuotv nyei gaeng fai hor cuotv nyei gaeng bieqc mbuo nor, mbuo yaac zipv mv zuqc. Hnangv naaic, mv deix ndo wuov buang nzuih fai buang mba'zorng ndie naaiv longc jienv nyei orqc. Mbuo yaac mv duqv gorngv munc taux naaiv, mv baac ninh mbuo gorngv mv zeiz nyungc-nyungc dongh wuov buang nzuih buang mba'zorng nyei ndie naaic haih tengx duqv. Maaih deix nor mbuo mingh maaiz zuqc dongh wuov maiv haih torngv duqv ndo wuov longx nyei ndie nor, ninh ziouc maiv haih torngv duqv ndongc haaix. Dongh mbuo hungh jaa ninh mbuo mbenc daaih nyei nor ndongc haaix yaac gauh longx deix. Da'nyeic nyungc nor mbuo corc zeiz oix zuqc leih go doic juqv zaux nyei dorngx oc. Yiem naaiv juqv zaux mingh siec zaux fai aengx gauh jangv deix juqv zaux nor yaac longx nyei. Mv baac mbuo yaac jangx jienv leih doic naaiv juqv zaux nyei dorngx. Naaiv benx da'nyeic norm za'eix ninh mbuo bun daaih. Da'faam norm za'eix se mbuo oix zuqc longc nzaaux buoz nyei ndie caux jienv wuom un-un nor. Ninh mbuo gorngv longc ndo wuov nzaaux buoz ndie caux ndo wuov wuom-jorm, ba'laqc jorm cung nor mbuo yaac diev mv duqv, mv baac un-un nor fai jorm-jorm nor, nzaaux mbuo nyei buoz mv dungx ba'laqc siepv oc. Maaih mienh nor huaang zaang daaih gaanv jienv nzunh ndorn nzunh ndorn nzaaux dangh liuz mingh aqv. Ninh mbuo heuc mbuo bun wuom nzunh mbuo nyei buoz, nzunh toux nyei, i jieqv buoz naaic nzunh nzoih nzunh toux 20 buon dorn nyei dorngx, 20 buon dorn nyei dorngx fai haih lauh duqv taux naaiv 30 buon dorn nor ninh gauh longx wuov nyungc. Dongh wuov mbuo zoux gong nyei mienh gauh camv nor mbuo haiz mv maaih deix ziangh hoc mingh souv wuov bun wuom nzunh nzaaux ndongc naaic lauh nor mbuo mv guenx. Liuz nor yiem naaiv COVID benx cuotv daaih nor yietc nyungc mbuo hoqc zoux oc, mbuo hoqc zoux nzaaux buoz mv dungx huaang zaang. Ndo wuov 20 30 buon dorn zungv haih tengx duqv mbuo nqaeqv duqv ndo wuov ziex nyungc baengc nor ziqc duqv nyei nyungc. Mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux se weic tengx ganh caux mbuo nyei hmuangv doic ndo wuov simv baengc caux ndo wuov mbungh baengc nyei jauv. Leiz njiec nqa'haav laai wuov joux waac naaic ndo wuov dorh mbuo daaih gorngv taux nyei jauv. Mv kang nor ndo wuov nyei, yie hiuv duqv maaih deix mienh ndo mbuo aqc duqv deix zipv, maaih deix mienh ndo mbuo aqc duqv deix zipv, weic zuqc ninh gorngv daaih nyei waac zoux bun dongh wuov dingc hnyouv mv baqv ndie-nqaeqv wuov deix mv nangc kuh yiem hnyouv. Mv baac ndo wuov nyei, ninh nyei yietc nyeic nor oix zuqc gorngv cuotv. Se gorngv yie dingc hnyouv maiv baqv ndie-nqaeqv nor, maaih haaix nyungc longx fai maiv longx nyei jauv benx cuotv? Jangx jienv oc, mienh muoz-doic, nyungc-nyungc dongh wuov mbuo dingc hnyouv zoux nyei naaic, mbuo duqv zipv nyungc baav caux mbuo haih ndo wuov nyei bungx ndortv nyungc baav. Fai maaih nyungc baav longx nyei gan jienv daaih liuz, maaih nyungc baav mv longx nyei zorpc jienv daaih. Aav lamh deix nyungc-nyungc mbuo dingc hnyouv zoux nyei jauv naaic ninh maaih longx caux mv longx nyei jauv zorpc jienv daaih. Gorngv taux ndie-nqaeqv nyei jauv, baqv ndie-nqaeqv nyei jauv se benx gorqv-zeic mbuo ganh dingc hnyouv daaih zipv. Ih zanc se mv gaengh benx leiz, hungh jaa ninh mbuo mv gaengh benx leiz. Se gorngv benx leiz daaih nor, haaix dauh mv zipv ndie-nqaeqv, mv baqv ndie-nqaeqv nor, ninh mbuo haih zorqv zuiz, ninh mbuo haih dingc zuiz. Nor ih zanc naaiv hungh jaa mv gaengh mingh taux naaic norm bouc, mv baac ninh mbuo maaih yietc nyeic nyei, se gorngv mbuo mv baqv ndie-nqaeqv nor, maaih ndo wuov yietc nyungc se mbuo bieqc ciex ndaix, mbuo bieqc ciex ndaix nyei jauv naaiv ninh mbuo oix mangc gaax mbuo maaih ndie-nqaeqv nyei sou baqv nzoih nyei fai. Hnangv naaic ninh mbuo oix zuqc maaih deix hatc lingc nyei jauv, mv baac mv gaengh benx leiz. Gorngv benx leiz nor, ninh mbuo oix zuqc maaih dingc zuiz fai zorqv zuiz nyei jauv gan jienv daaih. Ih zanc naaiv ninh mbuo zoux bun jienv nyei jauv, jienv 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 faaux aqv, mv baac mv gaengh benx leiz. Ih zanc corc maaih mienh camv nyei ndo wuov dingc hnyouv maiv baqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung corc maaih ziex ziux nyei, ziex ziux nyei mienh dongh wuov dingc hnyouv daaih mv baqv ndie-nqaeqv corc maaih nyei. Ninh mbuo norm-norm, norm-norm laangz, norm-norm saengv, norm-norm mungv zungv maaih mienh dongh wuov ninh mbuo dingc hnyouv daaih mv baqv yaac maaih nyei. Meiv Guoqv hungh jaa bun baeqc fingx mienh dingc maiv baqv ndie-nqaeqv nyei jauv yiem mv deix buo kang jauv-louc. Da'yietv nor haih benx buoqc zaangc nyei jauv. Se gorngv ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv, buoqc zaangc nyei leiz, zoux bun ninh mbuo haiz mv kuh yiem hnyouv taux naaiv deix ndie, weic zuqc mv deix ndie naaiv ninh mbuo longc camv nyungc nyei zorpc jienv, ninh mbuo zaah daaih nyei jauv camv nyungc nyei zorpc jienv, peux jienv daaih baqv mbuo nyei sin. Maaih nyungc baav zorpc bieqc ndie nyei jauv zoux bun yiemc baav mienh mv kuh yiem hnyouv, fai zoux bun ninh mbuo haiz weic ninh mbuo sienx fim nyei jauv aqc duqv zipv mv deix ndie-nqaeqv bieqc ninh mbuo nyei sin. Weic hnangv nor, hungh jaa yaac goiv nzuih bun mbuo yiem gong fai yiem ziex norm dorngx gorngv bun mbuo haih dingc hnyouv weic buoqc zaangc nyei leiz. Da'nyeic nyungc se maaih doix-dekc buonv-sin nyei baengc, hnangv ndo wuov maaih yiemc baav mienh aah, baqv mv duqv, weic zuqc baqv liuz nor zorc guaix ninh mbuo nyei buonv-sin maaih ziangx nyei baengc camv haic, ninh mbuo nyei sin mau, ninh mbuo sin maaih ziex nyungc hei. Daaih liuz nor ninh mbuo baqv naaiv COVID ndie-nqaeqv nyei ndie bieqc mingh nor zorc guaix ninh mbuo. Yaac maaih deix dongh wuov nyanc mv duqv jaux, nyanc mv duqv jaux fai ndo wuov nyei zipv mv duqv jaux nyei mueiz bieqc mbuo nyei buonv-sin hnangv lorh haaix deix naaic, zoux bun mbuo haih ndo wuov butv cuotv kouv haic nyei baengc. Hnangv nor se gorngv maaih ndie-sai nyei sou daaih gorngv mv dauh mienh naaiv ninh gengh baqv mv duqv mv nyungc COVID nyei ndie-nqaeqv bieqc mingh nor zoux bun ninh nyei buonv-sin zipv mv duqv nor, naaiv benx yietc nyungc dongh wuov hungh jaa nqoi nzuih. Da'faam nyungc nqa'haav laai nyungc se gorngv taux ndo wuov ganh ndo sic jeiv dingc hnyouv nyei jauv. Maaih mienh ninh mbuo gorngv mv zeiz weic buoqc zaangc nyei jauv, yaac mv zeiz weic buonv-sin nyei haaix nyungc baengc. Liuz aeqv, ninh mbuo ganh yiem hnyouv dingc daaih mv oix. Hnangv nor maaih Meiv Guoqv hungh jaa naaiv ninh mbuo gengh maaih ziex nyungc bungx nqoi nyei leiz camv gau bun mbuo baeqc fingx mienh ginv. Dongh cuotv liuz mv deix buo nyungc nor hnamv daaih daaih mv maaih ganh nyungc dongh wuov benx jaiv sin nyei waac bun taux mienh fai bun ninh mbuo zipv daaih gorngv ninh mbuo mv oix baqv. Liuz nqa'haav laai nyei mv norm slide se yie dorh mbuo daaih beiv mangc. Dongh wuov mbuo maaih com mbuo juangc jienv bungx mangc fai gorngv mbuo longc điện thoại fai bungx gan, mangc gan cell phone nor nziex ndo wuov nzaangc faix deix bun meih mbuo. Mv baac yie mbaih daaih bun mbuo hungh hec nyei mangc, hungh hec nyei bieqc hnyouv taux mbuo baqv COVID ndie-nqaeqv naaiv maaih longx nyei jauv ndo wuov yiem naaiv. Liuz se gorngv mbuo mv baqv nor, ndo wuov ninh maaih mv longx nyei jauv yiem naaiv bun mbuo hungh hec nyei mangc. Zaaix bung wuov se gorngv mbuo baqv COVID nyei ndie-nqaeqv baqv nzoih mingh nor, ninh longx nyei jauv naaic yie saauv daaih maaih biaa nyungc. Liuz mbiaauc bung, gorngv mbuo mv baqv ndie-nqaeqv nor, maiv longx nyei jauv yaac fih hnangv nyei maaih biaa nyungc bun taux mbuo mangc liuz, hungh hec bun mbuo bieqc hnyouv. Da'yietv, baqv liuz ndie-nqaeqv nor, tengx ganh nyei buonv-sin gauh hungh hec zieqv naaiv nyungc hieh baengc. Hnangv mbuo duqv gorngv jiex daaih wuov, maaih ziex nyungc baengc bieqc mbuo nyei buonv-sin. Se gorngv mbuo nyei buonv-sin mv guen mv goux, ninh maiv zieqv duqv naaiv benx waaic nyei baengc nor, ninh waaic nyei gaeng fai waaic nyei win-wangv nor, ninh mv zoux yietc nyungc sic, ninh daaih sueih wuov deix gaeng yiem wuov hnangv nor, ninh borngz waaic mbuo nyei sin, zoux bun mbuo haih kouv, maaih deix haih ndortv maengc. Hnangv naaic, ninh oix ndo wuov mv deix ndie-nqaeqv tengx fingv mbuo buonv-sin nyei gaeng daaih zieqv duqv naaiv benx ndo wuov hieh gaeng hieh baengc. Da'nyeic, simv duqv cuotv taux maiv zuqc ndortv maengc. Dongh wuov baqv liuz COVID ndie-nqaeqv nyei mienh, ninh mbuo haih buangh zuqc, haih zipv zuqc nyei, mv baac tengx ninh mbuo simv cuotv taux mv zuqc ndortv maengc. Ninh mbuo longx gauh siepv weic zuqc buonv-sin jaa-ndaangc mbenc ziangx deix jaa-sic mi'aqv. Liuz yietv buangh zuqc nor, buonv-sin hnangv haaix nor gaanv jienv borngz. Jangx jienv oc, ndo wuov ndie-sai maiv maaih ndie-jaiv. Zanc naaiv ninh mbuo mbenc nyei jauv se benx ndie-nqaeqv. Yie duqv gorngv jiex mbuox mbuo nyei, hungh jaa maiv maaih ndie-jaiv bun taux COVID baengc. Se gorngv maaih ndie-jaiv nor, ninh mbuo yietv baqv yietc sim bieqc mingh nor, ninh za'naaic mingh jaiv deix ndo wuov baengc duqv mi'aqv. Hnangv wuov maaih nyungc baav ndie-jaiv bun taux naang. Se gorngv naang ngaatc mbuo nyungc baav nyei ndo wuov naang naaic, ninh mbuo zorqv lorz duqv ndie-jaiv mingh. hiuv duqv gorngv, o, dongh naaiv nyungc naang ngaatc mbuo nor, ninh nyei ndie naaic dongh haaix nyungc ndie bieqc mbuo nyei sin, liuz ninh mbuo baqv yietc sim ndie hnangv bieqc mingh jaiv liuz aeqv, m'dauh baengc mienh za'naaic longx daaih, mv zuqc ndortv maengc. Mv baac COVID nyei baengc naaiv hungh jaa mv maaih ndie jaiv, cingx daaih oix zuqc mbenc ndie-mbungh. Liuz nor, maiv, mbuo baqv liuz COVID ndie-nqaeqv nyei mienh se mv bun naaiv COVID nyei baengc ninh haih benx cuotv yiem mbuo nyei sin liuz dorh mingh nyiex ganh dauh fai dorh mingh jiex ganh dauh. Hnangv naaic se ndo wuov da'faam nyungc se tengx maiv bun baengc nyei jauv ndo wuov nyei haih nyiex ganh dauh liuz tengx ganh dauh simv cuotv mv deix baengc. Da'feix, benx longx haic nyei zingh nyeic, dongh wuov mbuo haih bun taux mbuo hnamv nyei mienh fai mbuo nyei hmuangv doic. Lengc jeiv nyei mienh gox mienh, dongh maaih baengc hniev baengc camv, buonv-sin hei, buonv-sin maiv wangc siangx wuov deix, benx ong benx gux wuov deix, benx mbuo nyei domh mienh diex maac wuov deix. Se gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo oix ndo wuov tengx ninh mbuo simv mv deix jauv nor, yietc nyungc longx haic nyei zingh nyeic bun ninh mbuo se mv dungx bun ninh mbuo haih nyiex zuqc. Ndo wuov se gorngv mbuo ganh butv nor maah, se gorngv mbuo ganh butv mingh mbuo liemh mv hiuv ni, mbuo mv oix lorqc, mbuo mv zeiz baac baac oix ndo wuov bun naaiv hieh baengc mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv fai domh mienh diex maac fai ong gux. Mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih jienv nyungc baengc, mbuo mingh buangh ninh mbuo, caux ninh mbuo gorngv waac, hor zuqc ninh mbuo fai juangc ga'naaiv nyanc, juangc ga'naaiv longc, za'naaic ndo wuov nyei ziangh haaix zipv zuqc ni, zoux bun mbuo gengh hnyouv maiv kuh yiem yietc deix aqv. Laaix mbuo maiv dingc hnyouv baqv, laaix mbuo ndo wuov mv duqv baqv daaih liuz aeqv, ziangh haaix zorqv mv deix ndo wuov daix mienh doqc mienh nyei gaeng bun mbuo nyei ong, mbuo nyei gux, mbuo nyei domh mienh diex maac fai mbuo nyei cien-ceqv. Hnangv naaic zoux bun mbuo gengh hnamv jiex eix yietc deix. Ih zanc gengh maaih camv haic. Maaih ziex dauh gu'nguaaz-fun hnamv haic ong, hnamv haic gux, nzuonx mingh mangc ong mangc gux, buangh ong buangh gux, domh mienh diex maac. Ninh hiuv duqv gorngv ganh benx jienv maaih jienv naaiv COVID nyei hieh baengc yiem mbuo nyei sin aqv, aeqv, mingh bun juix bun mbuo nyei domh mienh diex maac. Za'naaic dorngx mbuo zorqv ninh mbuo nyei maengc aqv. Mv zeiz mbuo nanv jienv buoz zorqv ninh mbuo nyei maengc, mv baac weic mbuo dorh mv deix gaeng mingh cunv zuqc bun ninh mbuo, mingh nyiex zuqc bun ninh mbuo, ninh mbuo zipv zuqc daaih, za'naaic ndortv maengc aqv. Gengh hnamv maiv jiex eix yietc deix oc. Maaih ziex dauh ninh mbuo haiz ndortv hnyouv yiem naaiv weic zuqc ndo wuov ganh mv duqv jaa-ndaangc mbungh. Liuz maaih ziex dauh cuotv daaih yaac gorngv ndo wuov zingh ginx ninh mbuo nyei muoz-doic ndo wuov cien-ceqv, ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo kuinx wuov deix baqv ndie-nqaeqv. Ziex dauh baqv nzengc, mv baac zengc yietc dauh hnyouv ngaengc, ninh mv baqv. Liuz aqv, dangh huin sin ninh zipv zuqc daaih zorc mv longx ndortv maengc. Maaih ziex dauh mbuo buatc yiem TV nyiemv jienv cuotv daaih gorngv, gengh feix duqv ndo wuov nyei, yie aapv yie nyei nqox, aapv yie nyei fu'jueiv, aapv yie nyei domh mienh diex maac caux yie baqv dangh sim ndie-nqaeqv liuz nor, zungv zuqc ndortv maengc. Ih hnoi ih zanc corc maaih maengc ziangh jienv nyei. Maaih deix 20 lengh hnyangx hnangv, maaih deix 30 lengh hnyangx hnangv. Mv zeiz gengh gox hnyangx-jeiv gox haic nyei mienh. Mbuo gorngv taux naaiv maaih deix zungv lunx nyei mv baac zipv zuqc daaih nor zorc mv longx haih ndortv maengc hnangv naaic. Nqa'haav laai da'hmz nyungc gorngv taux longx nyei jauv bun taux mbuo baqv COVID ndie-nqaeqv nyei mienh se mbuo tengx zoux hnanx fai haih zoux dingh naaiv COVID baengc yiem lungh ndiev. Se gorngv mienh maanh baeqc fingx mienh dongh wuov yietc zungv haih duqv zipv baqv ndie-nqaeqv wuov deix duqv baqv nzengc liuz nor, mbuo gengh juangc jienv zoux bun naaiv COVID baengc haih hnanx njiec, hnanx njiec taux bouc nziex haih zoux bun ninh dingh, bun ninh zutc mingh. Mv baac corc maaih mienh mv kangv baqv wuov deix camv nyei nor, mbuo hiuv duqv gorngv corc aqc nyei, mv zeiz ninh mbuo oix nyiex baengc, mv zeiz ninh mbuo oix dorh baengc mingh jiex ganh dauh. Mv baac weic ninh mbuo hungh hec nyei zipv daaih, hungh hec nyei bun ganh dauh nor, ninh daaih maiv haih nzengc. Hnangv nor tov zuiz dongh wuov mv baqv wuov deix, dingc hnyouv mv baqv wuov deix, mbuo haiz yie gorngv nyei waac nor haiz baqv hnyouv meih mbuo, zoux bun mbuo haiz mv kuh yiem hnyouv yietc deix. Hnangv nor jangx yie daaih gorngv mv joux waac naaic nor tengx mbuo hnamv muonc nor haiz maaih dorngx ndo wuov gox ganh nyei hnyouv nyei. Mangc mbiaauc bung maiv longx nyei jauv oc. Se gorngv mbuo mangc zaaix bung liuz nor mbiaauc bung hungh hec bieqc hnyouv aqv. Maiv longx nyei jauv se da'nyungc, da'yietv nyungc zoux bun ganh nyei buonv-sin hungh hec zipv naaiv nyungc hieh baengc. dongh wuov mbuo mv baqv ndie-nqaeqv nyei mienh nor, mbuo nyei buonv-sin hungh hec nyei zipv. Liuz da'nyeic zipv daaih haih buangh zuqc ndortv maengc nyei jauv gauh camv yaac gauh siepv. Ih zanc mbuo hungh jaa ninh mbuo zaah daaih mingh bueix yiem ndie-sai biauv, hnoi-hnoi corc maaih COVID baengc nyei oc, mienh muoz-doic. Yiem Meiv Guoqv deic-bung hnoi-hnoi corc maaih COVID baengc nyei. Liuz aeqv, ninh mbuo zaah daaih mangc dongh wuov benx jienv butv jienv COVID baengc nyei mienh oix zuqc mingh bueix yiem ndie-sai dorngh wuov gauh camv naaic benx dongh wuov mv baqv COVID nyei mienh. Weic hnangv nor hungh jaa cingx daaih jienv jienv daaih, jienv jienv daaih, wuov baeqc fingx mienh yaac gamh nziex gamh nziex jienv daaih. Hnangv naaic, jiex mingh aeqv, wuov da'faam nyungc, zipv baengc daaih haih hungh hec jiex ganh dauh. Se gorngv mbuo zipv daaih nor, mbuo haih hungh hec nyei juix bun ganh dauh, hungh hec nyei wuov taan bun ganh dauh. Mv gunv mbuo mv oix mv baac ninh hungh hec nyei taan cuotv, weic zuqc mbuo nyei buonv-sin ninh mv maaih mv deix ndie nqamv nyie mbuo nyei buonv-sin daaih mbenc wuov mbuo nyei buonv-sin borngz hnaanx, zoux hnaanx, zoux wuov nyei bun mv deix gaeng zutc, dongh mv zutc wuov deix naaic ninh hnaanx nzengc mi'aqv, ninh mau nzengc mi'aqv, ninh haih jiex ganh dauh naaic zoqc haic aqv, weic zuqc mbuo nyei buonv-sin nyei gaeng morh linc liuz ninh mi'aqv. Ninh haih jiex mv baac ninh maiv henv. Hnangv nor wuov ninh ganh dauh maiv haih zipv nyungc, ganh dauh maiv haih zipv zuqc weic zuqc ninh maiv henv aqv. Ninh maiv henv nor ninh maiv haih wuov borngz cuotv. Da'feix, mbuo wuov haih simv cuotv gorngv naaiv benx yietc nyungc waaic caux ciouv haic nyei zingh nyeic, dongh wuov mbuo maiv oix bun taux mbuo nyei hmuangv doic, weic zuqc mbuo hnamv haic nyei mienh. Maaih gitv dorh auv zipv daaih nor, nqox ndongc haaix yaac duqv zipv, weic zuqc mbuo mv gaengh hiuv nyei ziangh hoc mbuo juangc dorngx yiem, juangc wuov nyei juangc nyanc juangc hopv, liuz ziangh haaix jiex doic ninh siepv haic nyungc. Hnangv naaic tengx mbuo wuov nqaeqv cuotv taux benx yietc nyungc waaic haic ciouv haic nyei zingh nyeic, dongh wuov mbuo mv oix bun taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo mv oix bun taux ganh dauh. Nqa'haav laai se mbuo mv baqv nor, mbuo mv haih tengx lungh ndiev zoux bun naaiv nyungc baengc hnaanx njiec. Mv baqv ndie-nqaeqv nyei mienh, mv baqv naaiv COVID wuov ndie-mbungh nyei mienh nor, mbuo mv haih tengx jienv lungh ndiev zoux hnaanx zoux zutc naaiv wuov COVID hieh baengc aqv. Hnangv naaic, leiz jiex waac hniev deix nyei wuov nyei, se tov taan mbuoqc naaiv mbuox wuov mienh muoz doic. Aengx bungx jienv nqa'haav norm slide. Mienh muoz doic aac, gengh doix mv jiex oc, mbuo maaih mv deix fienx gorngv taux mv deix jauv baengc lorz haic yiem naaiv lungh ndiev aqc haic bun mbuo ziex fingx mienh, baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev. Mv baac se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih laangz zaangc mienh zaangv jienv mbuo, maaih wuov Tin-Hungh zaangv jienv mbuo, beu jienv mbuo, bun mbuo haih hingh jiex, bun mbuo haih mv dungx buangh zuqc mv deix nyauv nyei jauv hoic mbuo nyei maengc oc. Liuz yie mbuo a'hnangv mv deix fienx se da'yietv hungh jaa bun mv deix fienx cuotv yiem Janx waac hnangv, mv maaih yiem mbuo Mienh waac. Liuz mbuo Iu-Mienh nyei naaiv laangz zaangc mv hiuv duqv gorngv hungh jaa nyei siang-fienx hnangv haaix nor gorngv nor, yie mbuo oix dorh daaih faan benx mbuo Mienh waac daaih gorngv mbuo Iu-Mienh mienh muoz-doic naaiv lungh ndiev hiuv duqv. Da'nyeic se dongh mbuo sienx gorngv za'gengh maaih baengc nyei, gengh mbuo duqv buatc dongh yiem mbuo nyei laangz zaangc maaih mienh zuqc baengc daic. Mv hiuv duqv mbuo duqv buatc nyei fai, yie ganh yaac maaih ziex dauh yiem yie nyei doic duqv buangh zuqc baengc daaih ndortv maengc ziex dauh nyei oc. Zoux bun mbuo, se gorngv mbuo kungx haiz yiem naaiv lungh ndiev nor, haiz go nyei, mv baac se gorngv dauh baav yiem mbuo nyei hmuangv doic fai ni, mbuo a'nziaauc doic yiem nitv fatv nyei za'gengh zuqc baengc, za'gengh ndortv maengc nzengc nor, bun mbuo za'gengh haiz naaiv gengh zien nyei jauv oc, za'gengh yiem naaiv nitv mbuo fatv haic nor, mbuo haih, se gorngv mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh hnangv, mbuo mv hnamv ganh taux ganh dauh nor, mbuo gorngv, Ov, yie mv zuqc nqaeqv naaiv baengc, yie henv nyei, yie maaih qaqv nyei, nziex baengc mv haih zoux mv bun yie haih ndortv maengc. Mv baac mbuo zieqv mv duqv gorngv mbuo henv nyei, mv baac mbuo nyei hmuangv doic ni, mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, mbuo laangz zaangc mienh ni, dongh ninh mbuo nyei sin mv henv wuov deix, mbuo nyiec baengc daaih mbuo bun taux ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo ndortv maengc nor, bun cing gorngv mbuo maaih buonc nyei naaic zoux bun ninh mbuo ndortv maengc nor, mbuo oix maaih faix fim nyei jauv tengx mbuo haih zoux bun mbuo henv, bun mbuo maaih qaqv yiem mv deix dorngx oc, bun mbuo mv haih mingh zoux bun hoic ganh dauh. Liuz nor, dongh wuov mienh muoz-doic hiuv duqv mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv haaix dauh mv gaengh, mv duqv bieqc daaih caux jienv muangx nor, mv deix fienx naaiv yie mbuo siou jienv nyei oc. Siou jienv naaiv benx siou waac, siou fangx hlang, siou waac hlang oc. Yiem jienv wuov yie mbuo nyei jiu-baang nyei YouTube channel wuov, MEC Mien Evangelical Church yiem YouTube channel wuov mienh naaic mangc duqv nyei, fai yiem Facebook wuov Mien International Enrichment Network wuov. Liuz naaiv setv mueiz daaih yie mbuo aengx da'nqaang mingh zorqv wuov mv deix jauv naaiv aengx an jienv link yiem wuov Facebook bun mienh muoz-doic aengx da'nqaang daaih mangc duqv nyei oc. Liuz jiex mingh se laengz zingh mienh muoz-doic yietc zungv yiem ziex norm guoqv duqv daaih caux yie mbuo juangc jienv hoqc yiem naaiv duqv liuz juqv nzunc oc, biaa hlaax nyieqc yiem naaiv deic-nyuoqc naaiv. Mbuo nyei hnamv, mbuo nyei sienx se oix bun mv deix baengc hnaanx jienv mingh, zoqc jienv mingh liuz bun deic-bung lungh ndiev aengx koi daaih mbuo, mbuo aengx jiex mingh jiex daaih saau lungh ndiev duqv aengx buangh mienh muoz-doic oc. Maaih deix yiem ziex norm guoqv mbuo zuqc ziex laatc lorz mv duqv buangh nor, nziex mbuo haih duqv buangh. Hnangv nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv meih mbuo yietc zungv oc. Yiem naaiv mingh bun mbuo maaih baengh orn wangc siangx nyei setv mueiz daaih nqa'haav nziex bun mbuo duqv buangh se mv zeiz gorngv taux mv deix jauv, gorngv taux diuh nyungc dongh wuov njien-youh orn-lorqc baengh orn nyei jauv oc. Baengh orn nyei oc mienh muoz-doic. Mbuo naaiv hnangv.